Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita selalu diberikan rahmat dan lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap orang yang beriman harus yakin bahwa makhluk Allah tidak hanya manusia, binatang, dan tumbuhan, melainkan juga makhluk-makhluk yang gaib. Makhluk gaib yang diciptakan Allah itu diantaranya malaikat, jin, setan, maupun iblis. Kita sebagai manusia tentunya harus mengimani perkara gaib karena telah dijelaskan dalam Al-Qur'an. Bahkan Allah Ta'ala menjadikan salah satu surah dalam Al-Qur'an dengan nama surah Al-Jin. Surah ke-72 terdiri dari 28 ayat. Dalam surah itu Allah mengabadikan kesaksian para jin. Dan sesungguhnya di antara kami ada yang saleh dan ada pula kebalikannya. Kami menempuh jalan yang berbeda-beda. Qur'an surah Al-Jin ayat 11. Sebagai makhluk gaib, tentu wujudnya tidak bisa dilihat oleh mata manusia. Beberapa orang yang bisa melihat makhluk gaib biasanya diberi kemampuan lebih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikut ini adalah sejumlah kisah penampakan jin pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang bisa kita ambil hikmahnya. Penampakan saat perang Badar. Kisah penampakan golongan jin pernah terjadi ketika perang Badar dan diceritakan dalam tafsir Ibnu Katsir dalam tafsir tersebut dikatakan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, iblis telah menyerupai manusia sebagai sosok Surakah bin Malik, seorang pemuka Bani Mudlij. Dia datang ke tengah-tengah barisan tentara kaum musyrikin. Kemudian iblis itu berkata, "Tidak ada seorang pun yang dapat menang terhadap kamu pada hari ini, dan sesungguhnya saya adalah pelindungmu." Lalu saat orang-orang telah berkumpul, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam mengambil segenggam debu dan dilemparkan olehnya ke arah orang-orang musyrikin itu. Mereka pun lari tunggang langgang. Setelah itu, Malaikat Jibril menemui Iblis saat sedang memegangi tangan salah seorang kaum musyrikin. Begitu melihat Jibril, Iblis itu langsung melepaskan tangan orang musyrik dan langsung kabur. Orang-orang musyrik itu pun berteriak, "Wahai Surakoh, engkau tadi mengklaim diri sebagai pelindung kami!" Iblis yang menyerupai Surakoh itu menjawab. Sesungguhnya aku dapat melihat apa yang kalian tidak bisa lihat Sesungguhnya aku takut kepada Allah dan Allah sangat keras siksanya Begitulah reaksi iblis saat melihat datangnya para malaikat Tafsir Ibnu Katsir Penambakan di gudang zakat Kisah ini datang dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang mendapat amanah dari Rasulullah s.a.w. alaihi wasallam untuk menjaga sebuah gudang zakat. Abu Hurairah bercerita Rasulullah mengamanahiku untuk menjaga hasil pengumpulan zakat di bulan Ramadan. Kemudian datanglah seseorang yang langsung menciduk hasil zakat dengan tangannya. Aku pun menegurnya, "Demi Allah, engkau akan saya laporkan kepada Rasulullah." Kemudian orang itu berkata, "Saya sangat butuh sekali dan saya mempunyai keluarga yang sangat membutuhkan makanan ini, maka aku membiarkannya pergi." Keesokan harinya, Rasulullah bertanya kepadaku. Apa yang dilakukan tahananmu malam tadi? Abu Hurairah pun menceritakan kejadian yang dialaminya berulang-ulang sampai tiga kali, sampai akhirnya jin itu mengajari Abu Hurairah ayat kursi untuk membentengi diri dari gangguan setan. Apa yang diceritakan oleh Abu Hurairah itu pun dibenarkan Rasulullah SAW dan berkata, "Kali ini dia benar, padahal dia pembohong. Dia adalah setan." (Hadis Riwayat Bukhari) penampakan iblis di saat musyawarah. Dalam satu momen, tokoh kafir Quraisy berkumpul di Darun Nadwa, tempat bermusyawarah. Iblis menyusup dan menjelma sebagai seorang tokoh besar lengkap dengan pakaian kebangsaan. Saat kaum Quraisy melihat sosok ini, mereka bertanya, "Siapakah Anda?" Lalu sosok itu menjawab, "Saya Syekh dari kota Najd. Saya mendengar kalian telah bersatu karena itu saya hadir ke sini agar kalian tidak kehilangan pendapat dan nasihat saya Mereka pun antusias menyambutnya Ya silahkan masuk Iblis menyerupai Syekh itu pun masuk bersama mereka lalu berkata Perhitungkanlah keberadaan lelaki itu Demi Allah sepak terjangnya tak akan bisa kalian banding Sirah Ibnu Hisham dan Tafsir Ibnu Katsir Penampakan saat Rasulullah sholat dari Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata, Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang sholat, datanglah setan kepadanya. Rasulullah kemudian menangkapnya, membantingnya, dan mencekiknya. Rasulullah lalu bersabda, sampai aku rasakan lidahnya yang dingin di tanganku. Hadis riwayat Nasai. Itulah sejumlah kisah penampakan golongan jin yang memang nyata adanya seperti apa yang dikatakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita sebagai umat Muslim tentunya wajib mengimani perkara-perkara gaib, termasuk keberadaan jin. Namun keberadaan mereka tidaklah membuat kita takut kepada mereka, karena mereka hanyalah makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang juga diwajibkan untuk beribadah kepadanya. Demikian kisah tentang penampakan jin pada masa Rasulullah SAW. Semoga video kali ini dapat menjadi hikmah dan pelajaran bagi kita semua. Assalamualaikum. ورحمه الله وبركاته